Ахуырады федералон программӕмӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл дзырдтой абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сӕргълӕууӕг Азымты Иринӕ фембӕлды. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй иннӕ аз Дзӕуджыхъӕуы 1105 1100 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм дыууӕ ног скъолайы аразын райдайдзысты. Елхотты та йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн скъола 360 ахуырдзауӕн. Иннӕ азы ма кусын райдайдзысты фондз рӕвдауӕндоны, ӕхсӕз хъӕуккаг скъолайы та бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты спортивон залтӕ. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой кванториумы саразыны тыххӕй. Йӕ арӕзтадӕн паддзахад радих кодта 77 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыд иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕныныл дӕр. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй нысангонд бынӕттӕ, уӕлдайдӕр та ахуыргӕнӕндӕттӕм хъуамӕ лӕвӕрд цӕуой ӕрмӕст скъолаты хуыздӕр рауагъдтӕттӕн. Уыимӕ ма сыл дӕсныйадыл ахуыр кӕндзысты, уыдон дӕр хъуамӕ республикӕйы хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг уой. Фембӕлды архайджытӕ ма ӕркастысты рӕвдауӕндӕттӕ куыд кусынц, уыцы фарстамӕ дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бӕрнӕй сӕ раттын хъӕуы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадмӕ.